كلمتان حبيبتان إلى الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Гьадис китапдан гелдик 200-нчю гьадисге. Бу бёлюк аманатны ерине етишдирмек. Аллагьу Таала не буюра? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Аллагьу Таала буюра сизге аманатланы ерине етишдиригиз агьлуларына деп айта. Аманат сёз болуп бола, аманат берген бир иш болуп бола, аманат Аллагьны динин етишдирмек болуп бола, аманат тюз ерде шагьат болма тарыкъсан, аманат етишдирме тарыкъсан, етишдирме тарыкъсан, аманат гертини айтма тарыкъсан, аманат нече тюрлю бар. Нече тюрлю болуп бола. Амин, аминлик. Гьали къарагъыз. Дагъы да Аллагьу Таала айта: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Биз аманатны деп айта, боюнуна салдыкъ дей, кёклени ва ерлени ва тавланы боюнуна. О тавлар къоркъду деп айтды дей, о аманатны биз алып болмайбыз деп. Боюнуна алмады деп айта. Инсан ону гётерди деп айта, ону боюнуна. Инсан шончакъы да бек зайып. Зайып. Этегенде гюнагьны яда бир затны алагъанда боюнуна ойлашмай къоя. Не затны боюнуна аламысан? Сен киммисен да? Къадиликни боюнунга аламысан да? Учитель болуп дарс береген боюнунга аламысан да? Яда къатын алып, яшларынг, бары да боюнунга алагъан аманатлар. Яшларынг болса да, къатынынг болса да, ата-ананг аманат. Шолай затны алып, إنه كان ظلوما جهولا дей. Оьзю-оьзюне зулму этип къоя дей кёп адам. Болмаймысан, инанмаймысан. Ерден бир затны гётерме де ярамай, тюшген затны, эгер сен оьзюнг оьзюнгню билемисен, сен шону есин ахтармажакъ экенинги. Шону еринде къой дей. Балки башгъа сав адам гелип алар дей. Ону урлап ким де бола алып, яшырып къоюп. Шу ердеги затны да гётерме ярамаймыса, халкъны башын тутуп, учитель болуп, юртгъа глава болуп, сен билемисен оьзюнгню осал экенинг, ярайгъан заман. Тюшген затны да алма ярамай ерден. Гьарам бола. Амма сен билемисен шону юрютегенингни, Аллагьдан къоркъагъан иманынг да юрегингде бар экенин билемисен, шо вакъти сагъа шонда ишлемеге борч бола. Шо тюшген затны алмагъа да борч бола. Неге? Сен алмасанг, башгъа аферистлер, уручулар, ялгъанчылар болагъан саялы шонда. Олар дагъы да бек пасатлыкъ гелтире. Бу англатмай, гьа, къоркъуп, ягъада мюйюш баш болуп тайып тур деген затны. Бу англата, сен боюнунга герти кюйде ал деп айта. Аллагьдан къоркъам. Кёп кёклер, ерлер къоркъа деп айта аманат деген зат. Сен неге къоркъмайсан? وعن أبي هريرة رضي الله عنه, бу 200-нчю гьадис. Абу Гьурайра айта, Аллагь рази болгъур. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммарыбыз айтды дей: آية المنافق ثلاث. Мунафикъ адамны аламаты уьчдюр деген. Мунафикъ кимдир? Бусурман тюгюл, гёрюнюшю бусурман, амма ичи оьлген шо адам, мунафикъ, лицемер адам. إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Шу уьч де зат бар буса, сёйлейген заманда ялгъан айта. Ваъда этген заманда, гьали бир затны гелтиремен, бир затны этемен, бир затны юрютежекмен, Аллагь да рази болагъан кюйде, Пайхаммар да рази болагъан кюйде деп, яда биревге ваъда эте, обещать эте. Шо табулмай айтгъан сёзюнде. Сёзюнде турмай, табулмай. Берген сёзюнде. Ярамай. Муна экинчиси. وإذا اؤتمن خان. Бир затны аманат этген заманда оьзюгер, яда халкъ аманат этди шогъар, ма, сен шуну затны башын тутасан деп. Бу якъдан будай бар буса, сата будайны яшыртгъын. Таза юрюмейсен. Топуракъланы башын тутгъан, сата планланы яшыртгъын. Тюз юрюмейсен. Огъар аманат этген халкъ, эй, шуну тюз кюйде бизге пайла деп, тийишли кюйде эте. О буса хыянатлыкъ эте. Халкъ ону инанып сайлагъан, олай яхшы адам деп. Муна шу уьч де зат бар буса, шу гьадис токъташгъан гьадис, шу адам для себя оьзю билсин. Халкъ билмей ону ялгъан айтамы, урлаймы. Аллагь да биле, оьзю де биле. Оьзю билип болар, багьаны берип болар. Намазы да, этеген бир заты да пайда ёкъ. Лицемер адам шу. Олай этип къоя, намаз этип къоя, женнетге. وإن صام, муну айта тура оьзю. وفي رواية: وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم. Нечакъы ораза тутуп, нечакъы намаз да къылып, нечакъы мен валлагьи бусурманман деп ант этсе де, дав этсе де, шо бусурманлыкъ Ёкъ деген шо адам. Гёрдюнгмю? Ону этмеге женнетге дагъы ёллар бар, юрюме тарыкълы. Гёрдюнгмю? ونفاق في الأفعال وهو الرياء. أن من اجتمعت فيه هذه الصفات. Кимде шу уьч де сыфат, шу хасият бар буса, шу мунафикълик бар деп айта шу адам. Ай, мунафикълик капирлик бола. Имандан таймакъ саллай. О, мен чакъы бусурманман деп айтмакълыгъы да пайда болмас деген. Башгъа вариант деген, риваят къайдасы бар. خرج عن كمال الإسلام. Ислам динни камиллигинден чыгъар деген. Шудур токъташгъан, яни, гьали шу да болса, шу капир болуп, бусурманланы къабуруна да гёмюлмес деген маънада тюгюл дей. Шу капирлер этеген сыпатлагъа ошайгъан саялы, шолагъа ошатып ал Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей. Шунчагъа да бусурманман деп айтагъан адам шолай болмагъа ярайгъан зат тюгюл. Мунафикълерде болагъан саялы шу затлар. Иншааллагь, гелеген гьадис 201. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.